pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La famiglia Babulin varda in match da ballapè. Uei, ossa corra! Dai, e teira quella balla! Dai, dai, dai! Ossa, aint il gol! Ah na! Betg dasperas, aint il gol vessas gia da trer! Che donn! Quel fiss sto ina stupenta schanza! Ai, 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 ai! L'entira famiglia Babulin tschainta davant la televisiun. Oz è numnadamain in di spezial. Ils Svizzers giojan in match da ballapè cunter l'Italgia. Ma perche corran tuots siva ina balla? Quel è bain tschutsch gnurant. Che fon il schilatschiffen? Fon igl alla guerra? Chi chi la po tigneir u che? Ma na, Brutus. Quel èn dus squadras. Egna è la Svizra e tschella la Taliana e mintgina emprova da far in gol. E quella chi ho ils pli blers gols ho gudagnea. Ma tge vot chi fetschan gols sch'igl hon angal ena balla? Sche mintgin vess egna, pudess il far bler daple gols. Ea, dei Nick, quegl è veir. Ma alura fiss il gi mai schi interessant, u betg, bab? Ma ea, dat bab tot distract per risposta. Ma ussa varda quel, varda angal, varda angal, quel talian fo in gol! Na, na, na! Lupo derva ussa tots dus ils, dolza il tgea e manegia. Perche betg pils talians? Io sun già er in talian ed ils talians fagessan franc er gugent in gol. Io tegn culs talians. Ed ia culs Svizzers. Ed ia culs Talians e culs Svizzers. E te mamma, cun chi tignas te? An sasez cun nign. Ia quescha totas dus squadras schi gudognan. Porca la pippa! Ma varda che chi ch'el fa ussa! Tigna ora ina chomma, en faul! Ma che chaussas! Ed ussa survign el er anc la carta melna. Betg da creir, insatge uscheia. Schi te t'agiteschas anavant uscheia, survigns anc ina tacha dil cor. Perché chi en per Svizzers ed en per Talians corran siva ina balla. Brutus scassa il tgea. Tuttenegna corra in Svizzer cun la balla vers il gol, dat anavant in pass ad in giuider davant il gol, quel teira e Gol! Sbrigia bab. Gol, gol, gol! Ui, che bel gol! Gol, gol, gol! Jupi! Ils Svizzers han fatg in gol! Ma insomma, quel soll far propi mintgin. Igl è angal da trer la balla ainten quella reit. E per insatge uscheia ins fo in tal teater. Ed allura dentant chi tots s'allegran, corren in per giuiders anavant cun la balla e Gol! Ils Talians han fatg in gol! Ma quel è betg pussebel. Ma porca la pipa! Jupi! Er ils Talians han fatg in gol! Jupi! Mamma, am malegias la voba dall'Italgia sen l'otra vesta. Cura chi tot es accalmò, tschaintan tots puspè sil canapé e vardan anavant il match. Ils Talians corren e corren scu mezs nars ed emprovan da far anche in gol. Na! Sbrigia bab. Doing! Aua! Doing! Aua! Pece gist anche in'eda aint pil tgea da bab. Il giuider talian fo dentant ina sort slalom tranter ils giuiders svizzers, corra vers il gol e dat zac! Gol! Dus per la squadra taliana! Ma na! Quel è bain betg pussebel! Luisa sventulescha dentant cun la bandira e cloma Jupi! Ils Talians han gudagnea! Lupo è cuntaint scu in retg. E Brutus varda se per bab ed ei In otra da fast miglier ad eir tezza dar a ballapè. Alura post far gols per chi chi te vot e ta scopas betg prest. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa. pa, la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.